Ia malo ho soi fu te vai, a pe fu I tatu I kio. Ia ai fatalo fo I fa fon mai o si tatu tunu uta fa fio lo langi mo mai ni fa salonga. Ia me se lava le tapu inga. Ai atu tamam tina ma tua. Ia male au foi ngalo na tofi le tua. After le tua tatu al fa mai ni ta fo. Luna lo fa malo na ngalei. Ma rosa I te vai. Ma lo fa tai lo fionga fa mata mole fa tsa mai tana po club le nei fo tai fo o malu do fo le tau ne to no ta mata le mata wa tu samo ia olo o fa na tuina se lautu sanga o le kodisio a vele o te lo o mona le fo ile fionga le malo ta to malo le na te le so no fo ia le fionga te mata palmia ia mo ta to ni se nei ma ta fo ke rope ia ma ne foi pa es family nga wa to telefone na to sa to ina kodisio a vele sa to militino fantasi te tu to malo a mata After ata vai nei tai o fo a maksiri tai o le wana rupe mal nei tau sanga fai longa I le se lau tau sanga o avele mali o le kodisi pita pini o le matua I tono o tato malo le fo ia tangatei longa le lato tau tua le ngate le malo o le tua so se tofi so se tiute ina o tau ina I avele ia o le aonga tātou te mita o mai lava e le ngata idea o tā longa. Ma manisi o tūlanga no o iei le aonga o avele ia ua lava sa ili maro mo Samoa. Ia le pui ni teimi e whaftai le tua ia o na ua uia mai se lau tausanga. O tālu o na whātu tātou korisi avele. Ave fu le whamaro mo le whaftai ia ye umana o tawina I avele ia ma watu ia famunianga ia manu tele le alo atu sami se lauta usanga o tatu korisi avele ia lo kongiele tua ia mo pe so I fu le lei nei nisi tangata nei nisi o watu pula la ngotoro ratu so I fu sa vali mai sa vali ia le sa o tawina I avele ia langona ia le nganga whaftai le tua ia wala tō bia se lau tau sanga o ave ia mele ia whamuni tele o a tāpinanga o a sauninga o le alo tia ia le anga le lei o le tua ia muni tele tau se lau tau sanga avele ia mo pe nisi tau sanga stele mo tātou korisi I avele Malo whare lau te wai. Ma lau whaftai tele, lau whenga konsula, lau whenga whamata mo le whamnia fo ia alo a vele le whamna tuine alo nasa lau tau sanga. O tātou elwa tema le manu lu o jele o loa, po nā tulango e na ia tātou te ngata whenga wenga whamoi teimi fo jele o nisi vaenga o New Zealand whamna mo le whamata pe fia sau no ina tulanga. Ia whaftai ata vai. Ia ta silea ngā ruenga o lo whenga I pēr ma tātou komisina whātau inga tō whae a watu tu I a pete ia ilana teita inga ma le langolang sua le fionga lau fiso o waia ia tātou tamai ia malu le tunu au tō wa mai mo ngā ruenga whawai teimi ia o le whautuanga lava nei teimi le malu ru ia tau tō nā pai leo tō la ia no o le whaingo fia lau tō ngā ruenga nei vai tau. Ia me se lava tau tua nā le tau leo le ngō se tātou tunu ia mana tua o tō. Te leo le au risi whātakali mō awanoa nei. Mau aro awanoa. Ia tau tua nā, ia whaongāre le whaongāre tau. Ia awara wale manuia o nei o tātou a inga me se tātou tunu. Ia tau tua nā o tō lava o awe fua o Samoa. O le ale me tuku. I fui whawhita au. Ia, e tau lawa si o tātou tunu. Ai me se ho I le wheo I lungo a wara. Ia, ma te tupu ai wharawe lawe o no le tango fia lawa o le apa malosi. Ia, na longo pui li, ia tu whautu atu, ia tau tua nā. Le tūlanga o nei, le lewa te le tufo I po lua wea stalu ai, longo mai se wharawe lawe wa fia I po I nisi o whainga ruenga. Sui aro, whanau o lo ngā rugui whawaitemi, ngā ruenga whawaitemi ia ua whamanu e mea ho I ona o rungo a wara, ma le wheo ai o nā I rungo le a wara. Tau tua nā,
le whenga iei ngā ruenga pe o na tuai ainga ia ma le tunu. Ia mō pe o tau le nofo le lei ma le nofo pe alfan. Ia mi se iu sta i company o lo maua ia tātou ngā ruenga whawaitain. Ia tau tua nā le tātou. Tātou wā te tātou ngā rungu ma le tātou whasa mō o le whaaloalo lava. Ia ma le wā wherolo. Ia ai on sa e re whingo fie ngā ruenga lo whengai mautou. Ia ere tūlafo ia ko o tau tapo i ngā ainga. Ia me kua e tālo si tātou tunu. Ia mangi tele ngā ruenga lo whengai mautou. Wai re o tau lava. Ia o le manu tūlanga mewa i tau. Mata ngō whiana whamanatu, lau whianga whamata, tā se mai tau tua whamana o nanga, tā tau Fisher Consula, lau whianga mana o whenga ruenga, ia tā tau tusi whalau, ia whamanatu pēle atinu, process lava tusi whalau lon taimi masani, ia nai tau ngō whia, a vave mana ono iai, ia long winga lau whaskau kwa lagi, ia. Ia e tawai, ia whamanatu pēle tātou tunu, ia sila i lo tusi whalau, ia wharora we tupu mai sa moa. Ia po michi vai ngalalang ia e tanga tu tu sola o le lei o ele expire ia tau tu na mau tu ia o ro no alta tu official tu na sa no tava ia ele tu sa tau tu sola vole faia ina o expire a tu sola o mana mi fa fose ia si ko i no le tau ia ma se ia a fai o i rutu sfolau New Zealand po se se tunu ia fai ana fai lau accepting stamp ina ia fai ona e malanga le i le one way ticket so ni wai tau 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 o le pasese ia a me se ai o nanga pe on sila ia pe pa fa nau pe fa puipo pe pa mariu ia matulanga fa pe na manau mia i nei New Zealand i te tau whaingon pe pano fo mau mantulanga whapena ia o era o langa ina ia mau e so soani mo se tātou tunu ia pe o whamanatu alea ina ia si kila toa ia ina ia o rawani whare tonu tupu mai whare lawe i sa moa ia ai toe pisi te muri mo le whaingon ia tūlang ia mesere la kū mara vale ia aro o le o ye o fale tonu ye pepa malami yo malo faftai le lei ola mona batu no telefoni le fon consuela male office en ferma la vela tenu la batu le umalta le proclama le taia to teleni si o me fai fo ina tenu lo fianga fe mata o fa poiponga ia mai si vai o fia fa alta to fa samo ia so no ye po fe mango no le taia o manoa tātou whalsamoa e rewa we puku mai i le tūlanga i tātou whalsamoa puku mai a whaia o manoa ia tūlanga nā e awa we puku mai a ia e mawale a manoa i le tiro le tau olo i e ne tolu afe tolu se lau e au fia i male pond ia e whapena ona stutu nai tātou e whaia rofo fuina i a inga ia ai ro avano alta to forsa mota vai mo me fai o te tato tunu i si pa mal lui tula ia fa pena no tutuna e tu sai me pa mai no tato forsa mo ia le lei ona ta fai o le whamanatu masani la fo ina tunu le te le o tātu o loa mai sa mo o loa whata wina le ngate ni sera neo iswai vai o kilo pe ia o le tātu sao i loa whata wina o tātu o loa mai sa mo o le tātu so swani fo le ngate o tama o ingo sa mo ia ona ia o fai whatonga fo ia a whamata ia i o tapai ta mo i o tūlanga lea me se lava ia o loa nei a tātu fai whatoanga mai mai sa mo ina ia palu sia pea le pau si tātou tunu ina i sila nei ai o lo sao la wale ta mai mo si tātou tunu ia me se nei tātou fai fato anga i sa moa ia wa vai fo i mo inisio talo wa mai fo inisio tu motor Pasifika pe o Papua New Guinea o Fiji ia ai valor sia le fau i sila mo moane talo tātou tunu ia manisi o lo mai sa moa ia awala le so soli o tātou sao ta mai no tātou tunu ia me se nei o tātou fai whātoanga
ia maua I pea le soasoani atu I tātou o tunu I whawhunei ia I le whatauina o roa ia po alawa ia whaeleleanga mai Samoa ina ia ame I le tātou whamomua ia o se talo atu le tātou tunu ia maua pea le soasoani mo nei tātou o roa mai Samoa lo whanau langa tawai. Lau whawte tele la whionga whamata lei nei ese mai ngai pa watu ia te au te whiasau no iei wha umalita po klame nei tae au? Ia, le ai wa vai so mai whare tā pokalame polo mea o le whaftai si o tātou tunu la tō langolango ia a me se fo ia whamoe mo tātou tunu o le whakasolo nei ia o sitseni pio ne sa no ia le utapena ia submissions ia lenga te committee o le parliament la malanga mai ia mo si avanoa e langolango ai le whamoe mo o le mau sitseni ia mo tūlanga papena mo le ngai luma ai langola le nganga whaftai i tātou tunu ia I le langolango po I le ngata I me tupu I si tātou malo sa mo I New Zealand nei e alai fuanga mwhamoe mo pihu tuto tasi na umatu nei ia manisi lau fuanga pio le sitseni ia malo a whaftai le langolango mo le manuia mo sa I malo mo si tātou tunu ai whaftai tēnā tawai mo le amanoa ia o tuina mai ia manui telefoni nei ia som fuanga uma ia rofa mo le anga leo le tua ia pasoi ia Whafte whai la whionga le konsula o le malo tuto tasu Samoa ni tana nei la whionga whamata por sa roi po le malo whafte tele lava mo te mene nei tae au moni whai whaiva o le nei whai aso lulu whenau I le vai aso pe a ulia